Aban ban in Pakai Pathen houpina hi ahung lhung jiji in ahile, inam khankho uva hi thil tamtah ana um in, Pathen in eina kilhonpi nau tamtah aum in. Hia hi, thihpi tenggol bang lhung tan, eilhunsah tan ti hi, pute pate changden laiya chu ana um ahi, changden nia ana um ahi. Hiche Pakai Pathen eihoupina hin, Judah phunga leng tenggol chu Jerusalem asuhchai a hi, Manasseh chaten puidoh a, Judah phunga loupina leng tenggol chu Pakai Pathen ahin puidoh a, Kuki Manasseh chate chunga hin eikilhonpi u ahiye. Hettheina symbol a chu pute pate changden lai le chu ana sei jiji a, hita chu ana che a. Hita hi ana um ahin, tua hi Pakai Pathen in Judah phunga leng tenggol chu Manasseh phunga alhung tai tia hi eihilchen phat na hi. Hia chu Manasseh phunga alhung tai. Hia hi eiho jouse dinga tunia hi thihpi tenggol inampiu a lhung ahitai. Hiche dinga hi tunia hi Kuki kiti hi sapten min peh u ahi. Inam u hi Pathen in ahin juipeh ahiye. Tulai mi tamtah in Kukite hi Thadou ive tia sei jong aumin, Zogam ive ti tamtah sei aumin. Eiho Kukite Pathen nam iuvin, eiho deidei a sah thei poi. Thadou iti jeh uva, tumasanga min athai thauva, adou a kidou hi Thadou iti hi jeh u ahin. Zogam jong hipouvin ahi. Inam chung thu hi Pathen bou asoh ahi. Tua hi Pakai Pathen in Kuki chate hi kingdom leng dinga, kingdom leng dinga Pakai Pathen kapeh nahiuve, eihilchen ahiye. Hia hi nambul Manasseh, inam u chu Manasseh, originally nau Manasseh ahin. Manasseh chu sapten Kuki a min vo ahin, Kuki kiti chu kingdom ding, tunia i title diuva ana peh u ahin. Athu kisei la sao ding ahi, ahi, la ahi, kahin semtoh a kahin koi ahin, hiche la hi, ngai, inam khankho le inam u ahi ti chu tunia hi, Kuki chate inam khankho, Pathen nam mite inauva Pathen inam khankho eijutopi nan ti hi, la chu hung kisemtoh a, hiche hi, lainu Lhingnei Choneo in nasah ding ahi tia ama kapeh ahin, le Choneo in eihin sahpeh diu ahi, la hi ngai taute. Kathihpi tenggol bon lhung ta, neilhunsah ta. Judah phung le Israel in phungno isih tai. Thulhun bom hin pu Manasseh phunga ahung thonglhung tai. Khanglui laiya pan Manasseh phung ahin jui, kingailut le kikhuto in ana umpi in. Judah phunga leng tenggol, Manasseh phunga athonglhung tai. Judah phunga leng tenggol, Manasseh phunga athonglhung tai. O kanam mite, Kuki hi ipi tina ham? K chun kingdom atin, U chun united atin, K chun king atin, I chun independent ati hilou ham? O kanam mite, ichung Mangpan min loupi eipeuve. Kuki Manasseh te ikhankho u hi, chung Mangpa khut sunga bou a um ahi. Ahiding pa chu hung thonglhung ding ahitai. Ahiding pa chu hung thonglhung ding ahitai. ka chung Mangpa. Na sun na pah ten sang lam san lun hi pum in. Manasseh chu aphei chunga sennao bangin akipom tai. Athilbol theina toh thoin amite ding, vannoi chitin namtin leng jouse kaikhom tante. Vangthang chaten ngailhan lungtup gamsung chu hin lo tauvinte. Vangthang chaten ngailhan lungtup gamsung chu hin lo tauvinte. O ka nam mite, Kuki hi ipi tina ham? K chun Kingdom atin, U chun United atin, K chun King atin, I chun Independent ati hilou ham? O ka nam mite, i chung Mangpan min loupi eipe uve. Kuki Manasseh te i khankho u hi, chung Mangpa khut sunga bou a um ahi. Ahi ding pa chu hung thong hung ding ahitai. Ahi ding pa chu hung thong hung ding ahitai. Thihpi tenggol hi hung vaihom ding ahitai. Suhmil a um Manasseh chate thoudoh tante. Ngailha khehsa jalin gam chu atundoh ding ahitai. I chung Mangpa toh tonglam jot khom tau hite. Kuki nampi hi Pakai minthanna ding ahi. Judah phunga leng tenggol Manasseh phunga avaihom tai. Judah phunga leng tenggol Manasseh phunga avaihom tai. O ka nam mite, Kuki hi ipi tina ham? K chun Kingdom atin, U chun United atin, K chun King atin, I chun Independent ati hilou ham? O ka nam mite, i chung Mangpan min loupi eipe uve. Kuki Manasseh te i khankho u hi, chung Mangpa khut sunga bou a um ahi. Ahi ding pa chu hung thong hung ding ahitai. Ahi ding pa chu hung thong hung ding ahi.